pakai total loss, pakai Pulsar Tiger, CDI pakai Satria. Biar licin. Per latihan abang banget tergeletak hampir 20 tahunan. Kasih paving biar nggak bocor. Headnya asli pakai RZ, cuman saya potong biar bisa ditutup pakai tutup pop aslinya, kelihatan kayak blok dan pop standar. Dikasih ring. Yang pakai Satria 2 tak ya, bisa ganti sering ganti, coba yang pas. Total loss, Pulsar Tiger, pakai Satria. Info pakai Fish Air Tune Up Cirebon bekas dulu buat siaran, nggak dipakai lagi, dipakai membran pakai RZ.